naraniya kabulan un-unoy ko indinga day tanas lagasilaw mo di mo kat ipaida o naraniya abulan sang sangit ko indingan tuy nasip nga talubong ko inkakat silawan tapno tsak mayawawan nuin ka ng lipatan karing kaniyak nagkibusin samsam idot ni patay ubulan kataklunan nang laylayan ni ayang inkang katpalas bangen on-onoy ko darasang nga ikadan. Alright, adlib! O naraniya abulan on-onoy ko indingan day tanas lagasilaw mo di mo kad ipaida o naraniya kapulan sang sangit ko indingan tuy nasip nga nalubong ko ikakap silawan tapno tsak mayawawan nuin ka ng lipatan karim kaniyak nagkibusin samsam idot ni patay ubulan kat aklunan nang laylayan ni ayang kakagpangasban un-unoy ko darasang nga ikadan nuin ka ng lipatan karim kaniyak nagkibusin samsam idot ni patay ubulan kat aklunan nang laylay daytoy dayta uy kakat paras bangan jadi ay on-onoy ko darasang nga ikadan. Thank you. Oh, ay, thank you kada gijay nagsala.